皆さん、英語のそーたです。Hey everyone, it's Sean. Hey Sean, what did we get for lunch today? Today we had eel. Yes, how was that? So good. I haven't eaten eel in about 3 years, maybe 4 years. Wow. So I forgot how good it tasted. Yeah. But why did we eat eel today? Oh, yeah, so yesterday was supposed to be the day for us, Japanese people, to eat eels for our health.And then, everyone, I asked, not Nate, sorry, Sean, last night, did you eat eel? And then he said, no, I haven't. So I'm going to order via Uber Eats. Yeah. But it costs around 5,000 or 6,000 yen. Yeah, it was like a premium eel bento that you could get for like 6,000 yen, but yeah, too expensive. Yeah, maybe. so I said, okay, then let's go together before this recording. And we had a wonderful time together. Yeah, super full, so full. はい、皆さん、うなぎは食べられましたか？なんかすごいオープニングですけれども、ちょうど今日は7月22日に収録しておりまして、昨日7月21日は土曜の丑の日ということで、In Japan we eat、some eels。うなぎを日本では食べるんですけれども for our health、健康とか夏を乗り切りましょうということで、ちょうどインスタグラム英語のソータにも載せてたんですけれども、ショーンにうなぎ食べた？って聞いたら、この日本大好きなショーンがその習慣をまさか知らなくて、で、そうなんだ、じゃあ食べる、今からウーバーイーツ頼むよって言ってたんですけど、5、6千円するからちょっとやめとこうかなとかみたいな感じだったので、じゃあ明日ちゃんとしたそのウーバーとかじゃなくてね、ちゃんとしたうなぎ屋さんに一緒に行きましょう、収録前にということで3000円のうなぎ食べてきたんです美味しかったですね。It was really so good. delicious, yeah. And yeah, much better price too. Right. 3,000 yen rather than 6,000. 漬物 too. Oh, and you get 漬物 too. Yeah. ずっと漬物食べてたしょ。So good. そうでネイトもね一応誘ったんですけどお仕事で来れないということだったので、また今度ウーバーイーツの配達員になってうなぎ届けに行こうかなと思っております。Okay, so are you ready, Sean? I'm ready. ソータと Sean の台本なし英会話レッスン Episode 138. Okay, what is the topic for episode 138, Sean? Today's topic is British food. はい、今回のお題はイギリスの食べ物です。前回のエピソードでですね、イギリスの食べ物はファンタスティックだとショーンが言っておりましたので、どれだけファンタスティックなのかっていうことを、ショーンに皆さんに紹介してもらおうかなと思っております。その前に台本なし英会話レッスンはアメリカ英語の英語のソータとイギリス英語のショーンが様々なお題でディスカッションを行う英会話番組です。エピソード135まではアメリカ人ネイトとの番組、エピソード136以降はイギリス人ショーンとの番組になっていますので、アクセント、文化、価値観の違いなどアメリカとイギリスの両視点からお楽しみいただける番組となっておりますというのを毎回入れるということでしたので、皆さんぜひお見知りおきを。And I'm also really interested in British food because I've never been to the UK. And then, it's a kind of stereotype, I know, because you told me. But a lot of people say British food is not really good. Yes. They have only fish and chips. And Yes. do you remember the guy we met today? He was also saying the same thing. Yeah, he said the exact same thing. Yeah. Hi. Yeah, let's, kill that myth. Yeah, because it's a myth because British food is, like I said before, it's fantastic. It's really good. There's so many dishes to choose from in England that I think a lot of people aren't really aware about. So today I really want to introduce some of my favorite foods and some things that I don't usually eat, but I know that other British people eat. Okay, so can you spell myth? What? Oh, myth. Myth. Yeah, M-Y-T-H. Yes. はい。神話とかっていうふうに訳されもしますけれども、kill the myth、その、誤解とかっていうものをもう潰してやろうっていうような形で今、ショーンが言ってましたが、今日はね、ちょうどインスタストーリーにこれも載せようと今思っているところなんですけど、僕たちのオフィスの隣でね、すごいプロフェッショナルなカメラをセッティングしている方々がいて、どうしても気になってね、この方は何をされてるんだろうと、わざわざ戸の隙間から見えたん
ですけど、トントントンってノックして、最初1回目は無視されたんですけど、2回目トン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 ってしてはいって言って出てきて、すいません、カメラそれ何のカメラなんですか、何をしてはるんですかって大阪人出てしもうてね、話したら、まさかのその方もね、YouTube チャンネル、Live in Japan っていうのをやられてて、外国人で日本に住んでる方にインタビューをする YouTube チャンネルをやってる、で自分で会社とかをやってる26歳の青年だったんですよ。で、こんななんか面白い同じような仕事をしてる方がこのオフィスのこのビルの隣にまさかいたとはと思って、そういろいろちょっとね、これからこういう関係を広げていけたらなと思ってたんですけど、彼もそのブリティッシュフードのお話になって、いやフィッシュ&チップスしかないイメージがあってっていうのをショーにまさかぶつけてしまってね、いや大丈夫かなって思いながら今日はこの収録に挑んでいくということだったので、ちょっとなんでそのお話をしたのかっていうと、彼がねすごいいい方だったので、ちょっと皆さんもぜひ見ていただければと思ったのと、 Everyone believes, the UK has only fish and chips, as the guy said. I was kind of scared. He's saying the stereotype, and Sean is gonna be I'm just sat pissed here off. getting angry about it. No, it's fine. It's fine. Yes, just kidding. It's a common thing. It's a common misconception. People always say, "Oh, British food is no good." So, let's get into it. Let's get into it. Yes. So, this is going to be my most favorite dish, and this is something that I've been searching for in Japan and still not been able to find anywhere in Japan that can do this properly. It's the full English breakfast. Full, F-U-L-L. Full English breakfast. Some people call it a fry-up. Fry, like, in oil. Fry-up. It's got many names, full English breakfast, fry-up. But most of the ingredients is the same. So it usually is made up from bacon, sausage, eggs, beans, and tomato. So what is that's the name of the dish? Yes. Full English breakfast. Full English breakfast. Okay. Why is it called full? I'm still wondering. Full. Because it's full, right? It's got everything in it. It's got sausages, It's got bacon, it's got eggs, it's got everything you need in there, right? Mm-hmm. So you can't fit any more in. It's full. Full English breakfast. But it's quite common in England to have this as a breakfast, and it's very heavy, very oily, very greasy, but it's so delicious. But it's very difficult to get the meat just right. So the bacon has to be perfect. The sausages have to be perfect. They can't be... I think in Japan you have like wieners or like hot dog sausages, that kind of thing. No, it can't be those. It real ones. Real sausages with like the minced meat in there. The bacon too has to be prepared in a special way with like salt. It can't just be, from Family Mart bacon. It's not the same. So getting that taste just right is really difficult. I see. But I've been searching everywhere in Japan for, English restaurant that maybe serves full English breakfast somewhere. And I found one place, and it's in Nara. So I had to go all the way from Osaka to Nara to eat this breakfast. And it was pretty good. So we mix them all together? Yes. And why is it really good? So just, sausage, bacon, tomato, eggs, tomatoes, beans. Not like a... not mashing. Smashed together. No. It's all on the same plate. And then usually you have it with like toast on the side too, maybe a cup of tea. It's for breakfast? It's for breakfast. Oh, I see. So, and the, point is, they have to be the real ones, like real sausage or real bacons. Yeah. I see. はい。なので、ちょっといきなりこの食べ物の解説が始まったので、僕もちょっと頭が追いつかないまま、もう一つ目いったみたいな感じだったんですけど、まず一つ目出てきたのが、フルイングリッシュブレックファスト。だった Full English breakfast. Full English breakfast. そうか、ブレックファスト言ってたもんな。そうなので朝食ですね。今写真をちょっとショーンが見せてくれてました。So you can see how it's all on one plate. そうだね。おいしそう。そうだね。ビーンズもあるのね。Yes. なるほど。
はいなぜそのフルイングリッシュブレックファストっていうのかっていうと、もう全部フルに詰め込まれてるからっていうことだったんですけど、トマトとか卵とかソーセージとかベーコンとかマッシュルームとかそういうの全部一つの皿にバンって乗せて、で今見てる写真は結構ねなんでしょうね、スモークしてるようなこういい焦げ具合がついてる感じのものなんですけど、ビーンズも乗ってたりしますね。まずこれがブレックファストの定番として一番美味しいというものっていうことだったんですけど、ぜひ皆さんもフルイングリッシュブレックファストと調べてみていただきたいんですけれども、日本にはなかなかこれの美味しいものが見つからないと。でショーンが言ってたのはこれの一番大切なのはそこら辺のウインナーとか魚肉ソーセージとかアルトバイエルンさんも美味しいですよ。美味しいんですけど、ショーン的には今顔もうんってしてたので、ショーン的にはです、僕はアルトバイエルン大好きです、魚肉ソーセージも大好きなんですけどショーン的には本当のリアルウインナーじゃないと、こう中にお肉を詰めたあれじゃないですか、あれとかベーコンも本物じゃないとダメっていう、それはやっぱ奈良にわざわざ行って食べたぐらいなかなかこう日本ではないということだったんですが、もともとねこれはまあ台本なし英会話レッスンですから、もちろん台本は決めてないんですけど、これをなんかこうまず最初に聞きたいなと思ってたクエスチョンがあって、それはとある視聴者の方からリクエストをいただいていたので、ちょっとそれを読みながらっていうことなんですけれども、 So I was going to ask one question before getting to this specific dish or something like this, because of course that's fine, he already explained one and then I want to keep doing that. Sure. But I got one interesting question from my listener and then I'm looking for it. Oh, I got it. So この方はですねケイティさんという方なんですけれども、何年も前のことですが、イギリスに行った時それなりに高いレストランだったのですが、あまり味が美味しくなかったです。場所はロンドン。それから何年も経ち、そのイメージを払拭しようと頑張ってだいぶ良くなったとは聞きましたが、ショーンに聞きたいのは、そもそもイギリス料理って何？代表的な料理が思い浮かびません。フィッシュ&チップスというまた来たフィッシュ&チップスって感じなんですけれども、 So from her perspective, so she went to the UK a long time ago. And 10 years ago, did she say? I don't know. Yeah, perhaps more than that. Okay. And then she said, because in the last episode, you said if we go to the right place, yes, the taste is really good. But in her case, she paid a lot and it was a kind of fancy restaurant, but the taste was not really good from her perspective, from her experience. So she wants to ask you, like, is it getting better? Or, what kind of restaurants should we try? And also, in the first place, そもそもという意味ですが、 in the first place, what is British food? For example, Japanese food is like sushi. Right. Or what is British food? Can you answer this question? So in answer to the first point, so she went to this very expensive, nice restaurant and she paid a lot, but she didn't think the food was very good. But just because somewhere is expensive doesn't mean it's good, right? Oh, even in Japan too. Right, even in Japan too. Like I've been to some like really expensive places that do like kaiseki ryori, like course, like menus, and I've paid like 2万, 3万 for this like beautiful meal, but the taste, not so good. It doesn't really matter how expensive it is. But then I've been to like yakitori restaurant down the end of the street, and it's been at like fantastic chicken or something. So I think the price isn't always equal to the quality of the taste. So the right place in the context didn't mean the price. Right, yeah. Usually with that kind of thing, I would ask the locals. I would say, where do you go for lunch? What do you eat? What do you recommend? Rather than looking on sightseeing maps or something and seeing what's the most expensive. I'll ask the locals instead what the best place is. I see. なのでまずはその高いからといって美味しいというわけではないと。なので前回のそのエピソードで出たライトプレイス、right place、ちゃんとした場所に行くべきっていうのは値段ではなく、そのローカルの人に、僕もこれよくやることなんですけど、旅行に行くたびに When I go traveling, I always ask the local people, where is the good place for lunch or something. That's what I always do. こういう形でローカルの人に聞いて、現地の人が行ってるような美味しいお店、それがライトプレイス
という場所にやっぱ行くべきなんじゃないかなっていうショーンのそのお話だったんですけれども、But why do you think people often say British food is not really good? なんでなの火のないところに煙は立たぬってね、日本でも言いますけれども、Why do you think so? I think, again, it's just because people go to the wrong places. You know, a lot of people, usually they follow the travel guides. They look at the restaurants that are in the travel books and things like that. And usually those restaurants that are in the travel books are there because they've paid to be in those travel books, not because the local people say, oh, that's a fantastic restaurant, right? Good point. So a lot of people who go, oh, my guidebook says to go to this restaurant or whatever, usually it's not the best choice. Okay. Yeah, so can you answer my second question? Like, what is British food? Yeah, and that's another good point because, in my opinion, British food is always evolving and always changing. Something that was considered British food 20 years ago, maybe not considered British food now because it's a multicultural society. We're going to look at some of the dishes later on in the podcast. Some of these dishes actually come from overseas or from other countries, and people in Britain have kind of adapted them and changed them to make them fit as British food. So, nothing. You have nothing, right? There is no, oh, this is British food, really, because everything has come from different places, different origins. I'd say, there are signature dishes, like fish and chips, full English breakfast, and those type of things. And we're going to look at some more of those today as well, which would technically be considered British food. Okay. なるほど。なので、今のこの会話から見てても、イギリスの食べ物はこれっていうものは見つからないのかもしれませんね。で、ショーンが今言っててもね、僕も聞いていて、結局これは何がポイントなんだろうと思って聞いてると、やっぱりいろんな国から入ってきてる。で、イギリスフードっていうものも数十年前はこれがイギリス英語ってイギリスの食べ物と、呼ばれていたものも今はそうでなくなっていたり、常に evolving. Can you spell the word evolve? Evolve. Yes. E-V-O-L-V-E. はい、進化するという意味ですけれども、常に進化し続けていると。で、今でも他の国から入ってきて、それをちょっとイギリス風に変えて、こう調理してみたりっていう風に常に変わり続けているので、これっていうものはやっぱりない。だけれどもイギリスっぽいものとしては、フィッシュ&チップスであったり、さっきのFull English breakfast なんでフォー言っちゃうの？ Full F-U-L-L のいっぱいの意味ですね。フルイングリッシュブレックファストだったりとか、今から紹介するものがイギリスの食べ物っぽいものですよということですね。なので The answer is, no particular one masterpiece, Yes, right? I think, 代表作はないっていうことですね。マスターピースは代表作っていうような right, 意味ですけれども。Okay, so what's the other food? I've got quite a few, but I'm gonna work my way towards fish and chips being last. Okay, we're gonna save that to the end. Okay, so the next one that I really wanted to talk about was Sunday dinner. Sorry, the name is, always interesting, like a full English breakfast or the name has always lunch or breakfast or things like that. Yeah. Sorry, one more time. Sunday dinner. Sunday dinner. Not Wednesday. Okay, no. Sunday dinner. Sunday dinner. Sometimes Sunday dinner is called a roast dinner because it's the style of cooking, right? Put it in the oven, it's roasting. But Sunday dinner usually is made from some kind of meat. So quite often it would be beef or chicken or lamb, some kind of heavy meat with vegetables. So carrots, peas, potatoes, that type of thing. The reason it's called Sunday dinner is because like many years ago, people who went to church for Christianity service or whatever, they would prepare the food in the morning. They would put the vegetables and everything into the oven on a very, very low cooking level. They would go to Sunday service at the church,
And then by the time they come back, the food is ready for everybody to enjoy and eat together. Interesting. Yeah. 面白い。So, it's the name of the food. Sunday dinner. Yeah, Sunday dinner or Sunday roast or roast dinner. Can I see the picture later? Yeah. はい、なのでちょっとその間に解説をしておきたいんですけれども、木曜日の昼食っていう、ごめんなさい、間違えました。日曜日の、夕食というややこしいですね。Thursday lunch でもいいわけだし、何でもいいんですけど、サンデーディナーということで皆さん覚えていただきたいんですけれども、日曜日の夕食っていうおしゃれすぎん名前。めっちゃおしゃれやん。例えば僕がいつも食べてるそのソーセージとか何でもいいんですよ。何しましょう。僕が好きな多分チキン南蛮とかをさ言ったら午後のひとときみたいな感じで呼んでるようなものでしょ。ショーンがめっちゃ笑ってくれてるけどbecause I love chicken 南蛮 so I can call it like a afternoon Chicken 南蛮 yeah. そう午後のひとときとかさスモールブレイクみたいな風に呼んでる感じでしょ。でも実際今写真見たらそんなに別にサンデーディナーっていう感じには見えないんですけれども、まずなんでそのサンデーディナーという名前になってるのかっていうと、キリスト教の方は日曜日にチャーチ教会とか、いろんなそういうお祈りの行事に行きますよね。でその行く前にもうお肉とかそういうものをミンチとかをそのオーブンに入れて、低温で調理し始めてで行くと。火事にならないことを祈ります。I hope nothing happens like fire or something. そうそう火事にならへんことに気をつけながら行きます。で、お祈りが終わって帰ってきたら出来上がっててそれを食べるっていうところから来てるらしいですね。Historical background is really interesting、で今見てみたらこれは何なんだろう。 Potato? Yeah, so you got different types of potato. There'd be a mashed potato, which is like smashed up, roast potatoes, which is slices of potatoes cut and then cooked in the oven very slowly, carrots, peas, green peas, string beans, all of the vegetables, and then with gravy on the top. What is this skin? これ何？ The outside, this is called a Yorkshire pudding. ヨークシャットポッタなんてYorkshire? ヨークシャーテリアのヨークシャーテリア、Yeah, that's right, yeah, ヨークシャーテリアプリンYorkshire ヨークシャーテリアプリンって言わなかった？ Yorkshire pudding. ヨークシャープリンYorkshire Terrier pudding. 怖いヨークシャーテリアやったら怖いですね。 You don't want to eat that, no. ヨークシャー what is ヨークシャー？ So Yorkshire is a place in the north of England. ヨークシャーのプリンってことね。 Yeah, but many Japanese people, when they hear this word pudding, they think, oh, it's a dessert. But no, Yorkshire pudding is savory, so you have it with meat and vegetables and that type of thing. It's made from flour and eggs mixed together, so it has like a kind of pastry quality, but it's softer. And usually we have like a Yorkshire pudding, and then we put everything into that Yorkshire pudding as like a mini container for all of the vegetables and the meat, and then we put gravy over the top of that, and then we can just eat everything. Together. Yeah. そうなので皆さんねヨークシャープリングヨークシャーテリアプリングじゃないですよ。ヨークシャープリングで、ね、ショーンがめっちゃ笑ってるけど調べていただいてなんかねその小麦粉とかでこうパッて固めたような容器がねそのパンの耳みたいな容器がパンってあるんですよ。言ったプリンの形でそこにこれはさやいんげんとかかな人参とかグリーンピースとかが大量にガンって詰め込まれてる。なのでプリンって聞いたらデザートをイメージするかもしれないですけどそうじゃなくてこういう容器のものにいろんなものを詰め込むっていうのがこのヨークシャープリンでその横にマッシュドポテトがあってで横にそのローストビーフがポンって置いてあるっていう写真なんですけどごめんちょっと待ってね僕のその意見ってねいつも率直にお伝えしてそこからこういろんなディスカッションに広がっていければと思うんですけど So the last one the full English breakfast It looks really good but honestly like for Japanese people this kind of food doesn't look nice like because everything is smashed together then potato and the vegetables all together and beans sometimes so from our perspective
I feel that one of the reasons is like this is the thing we don't really often eat. So Right. why do you think this is good? What is the attractive point of this food? Well, for one, it's healthy because there's so many vegetables and things in there as well. But also, it's filling. It's so filling. So, for example, on a Sunday, if I was back home, I would eat this at maybe 12 o'clock, 1 p.m., and that would probably be the only thing that I ate until nighttime. Where even at nighttime, I might just have like a sandwich or something small. So this food will fill you up for the whole day. That's what I like about it. So British people love healthy food? Quite often, I think so. Yeah, most stuff is quite healthy. But again, it depends on how much you eat. So this picture that I've just shown you now, that's quite a large Sunday dinner. Is this large? For me, it's small. If I need like a coin or something next to it for like size comparison, but Big. yeah, that's quite a large amount. But the only reason that was a large amount was because that was the first Sunday dinner that I had eaten in 3 years because I'd been in Japan for so long. And then when I went home, my brother said to me, what do you want to eat? So the first thing I said, I was, Sunday dinner, let's go. So we went to a pub and it's kind of like help yourself buffet style. So they give you the Yorkshire pudding and the plate, and then you can just fill up as much as you want. So I went a bit crazy with that. So What is the taste of the sauce? Gravy. What kind of sauce is it? I'll have to bring some in so you can try some. グレイビーソース。でもごめんなさいね。僕すごく何でもはっきり言うからこそこの番組が面白くなる部分もあったり、決してけなしてるわけではなくて No offense。皆さんもこの言葉使ってくださいね。NO の No に Offense can you spell it? Offense, O-F-F-E-N-C-E. はい、No offense って言ってから何かを言うと悪い意味じゃないよっていうふうに言って話していけるんですけど、直球に言うとさっき見せてもらった写真、僕ら日本人からするとこれが多分すごいイギリスっぽいご飯でも正直美味しそうってなる感覚が多分日本人にこれがないんですよね。でなんでかっていうとさっきのヨークシャーテリアプリンあったじゃないですか。あそこに野菜とか豆がボコーンってぶっ込まれてる感じでよくあるハッシュドポテトトマトじゃなくてポテトボーンでお肉っていう感じの、これがそのブリティッシュと何でしょう、日本人の感覚というか、これがそうだよな。で僕が何がその美味しいポイントなんだろうっていう質問だったんですけど、ショーンの回答としてはまずはヘルシーで、そのヘルシーの中でも量が多いで、でもなんでなんやろ。Yeah, it's a kind of sensitive topic because this is a traditional cuisine, but from our perspective or from your perspective, it would be different, of course, but it doesn't mean like you're wrong or something like that. No, absolutely. But yeah. Why can we not feel, it looks so good? I think a lot of that is because with Japanese culture, the focus is usually on presentation. So I mentioned before about when I went to like kaiseki ryori, and they brought out like this beautiful dish with like a golden edge on the plate, and the piece of steak, the piece of meat that was on the plate was like really small. Like 500円 size kind of thing. I was like, is this it? Just this? But my Japanese friend that I was with was just like, look how amazing it looks. Doesn't it look fantastic? And I didn't want to offend them. Right. I said the same as you. I said, no offense, but is more food coming? is this it? But then obviously they told me, there are many courses for kaiseki ryori, so this is just like the start, then another one will come, then another one. So in Japan you have like lots of small dishes coming one at a time. In England we just have everything together on one plate. It's about the sides. So before I talked about what kind of food makes foreigners feel happy with Nate, and then he also said the size is really important. That's why 鳥貴族
But this is about the size. What about the taste? So when you ate the 懐石料理, how did you feel? Again, it was just this is very. It tastes like steak. It didn't taste very special. Or anything like that. So I couldn't say, it was worth the price that I paid for it. Whereas something like Sunday dinner, that huge dinner that I showed you would be about £7, which in yen at the moment would be about 950 yen. So for that amount of food, that's quite a lot. So for me, it's a balance between the delicious taste and the cost and the size as well. なるほど。皆さん昔のネイトとのアメリカ人ネイトとの番組でもシェアさせていただいたんですけど、アメリカ人が喜ぶ、観光プランみたいなエピソードだったと思うんですけど、その時に外国人が喜ぶご飯っていうのは量がとにかく多いものっていうのがまず第一条件にあったと思うんですね。で、今のお話も聞いていて、まずはショーンが懐石料理のお話を出してたんですけど、これも悪い意味じゃなくて、量がやっぱり少ない。でもやっぱ日本人であったり日本料理ってこのプレゼンテーションって言ってましたけど、見せ方、そこを大切にしてる。で、なので一つ僕がさっきすごい直球な質問してましたけど、なんで僕たち日本人はこのサンデーディナーを見て、うわ美味しそう食べたいってなれへんねんやろっていう率直な質問をしていたら、まずは見た目の部分と、あとは欧米人から特にイギリス人からするとサイズがやっぱり大事で、サンデーディナーの場合ももうとにかくいっぱい食べれる、詰め込んでパッて食べれるで安いっていうところがまず大きな違いなんだと。でも確かに僕はその見た目だけで言いましたけど、味を判断してないから、もしかしたら食べたらめっちゃ美味しいかもしれないっていう、なんかシンプルな感じがすごいするなっていう。そうだ So I think we feel like British food is kind of simple. The looks or something like that. So I've never tried it yet, so I can't tell. But yeah, as you said, that might be one of the huge differences between Japanese cuisine and British cuisine, because they don't care about the presentation. So they focus on the size or the amount. I think so. Yeah, I think that might be part of it. Yeah. Okay. もしかしたら今のこの2つ目のだけ、1つ目のは美味しそうでした。でもシンプルよね。It's also simple. Yeah. だってトマトバーン、ソーセージバーン、ベーコンボンやから今やから言いますけど、最初の時にちょっとおーって僕なってたのは、量がねちょっと量っていうかシンプルだなって思ったのもあって、次What is the third one? It would be fantastic. The next one is shepherd's pie. シェパード。Shepherd. 犬の名前多いな。The dog's name. Yeah, that's right. It's another dog name. Yeah. Shepherd's pie. Shepherd's pie. Shepherd's So, pie. do you know what a shepherd is? The dog? No, so that's a type of dog, yeah. But an actual shepherd is somebody who works on a farm who will collect sheep or the lamb. Shepherd. シェパードってそういう意味なのね。Yeah. So shepherd's pie, this actually comes from Scotland. Scotland. Do you remember from last time? Yes, I do. I studied a lot even after the recording. So this one originally started in Scotland and the northern part of England, so way up north. But it's called shepherd's pie because the main ingredient is minced lamb. So made from sheep. That's why. And potatoes mixed together. Again, Potatoes, yeah. Usually with gravy on the top too. Now that's shepherd's pie. The other one, which is very similar, is called cottage pie. Cottage pie is made from beef, minced beef. If it's made from minced lamb, it's shepherd's pie. If it's made from beef, it's cottage pie. Can you spell it cottage so that people can check? So they can check it for themselves, yeah. Cottage pie, that's cottage pie. And then shepherd's pie, Sheppards. なるほど。I haven't seen the photos yet. まだ写真は見ていないんですけれども、2つ次出てきたのはシェパードパイとコテージパイというのがありまして、まずシェパード、僕も知らなかったんですけど、今日は犬の名前がよく出てくるなと思ったんですけれども、まずそもそもシェパードというものは、羊飼いの人、羊を集めてっていうあの人のことをシェパードと呼んで、でなんでシェパードパイっていうのかっていうと、羊のお肉をミンチ状にして、作ったパイだからっていうことですね。でコテージパイ
where does this word come from? Cottage? I'm not sure. You're not sure? A cottage is like a small building with a thatched roof. That kind of. I don't know what the connection is between cottage pie and with beef. コテージは本当に建物のコテージですけれども、そこはコネクションは分かんないということですが、牛肉で作られているパイということで、ちょうど今携帯を見せて、美味しそう、looks good、これ美味しそう。Sorry, I'm really honest. 美味しそうな時は美味しそうっていうめっちゃ正直な性格なので。Do you have anything like this in Japan? Anything similar? Not like in Japan, like lasagna. It's close to lasagna. 違う。It looks like lasagna, but no. そう違うのね。これ美味しそう。僕これ食べた。イングランド行ったら、イングランドじゃスコットランドか。でもどこでも食べれるね。UK。そう、もともとでもスコットランドから来てるのがこのシェパーズパイっていうことですけど、レシピも載ってる。美味しそう。なので羊のお肉で作られてる本当にグラタンみたいな、でもイメージ的にはラザニアっぽいですね。美味しそう美味しそう。で、これが牛肉だったらコテージパイということですね。Thank you。これ美味しそう美味しそう。そう。なので皆さんもぜひシェパードパイであったりコテージパイを食べていただきたいんですけど、今スコットランドっていうお話が出て、ショーンが覚えてるっていうふうに言ってたんですけど、なんでそれを言ってたのかっていうと、今度の収録の時にもう一回僕皆さんに説明させてくれっていうのをショーンに言ってたんですよ。なので忘れてたら言ってって言ってたんですけど、インスタグラム英語のソータでも皆さんとめっちゃ整理しながらいろいろ情報配信させていただいたと思います。なので僕のインスタグラムストーリーいろんな情報出てくるので、ぜひ見ていただければと思うんですけれども、もう一回皆さんにねおさらいしたいのが、全部聞き直してた時にこの言葉がなかったがゆえにまだすっきりしてない部分もあったかなと思うんですけど、要は前回のエピソードの内容はイギリスっていうのは国名じゃない It's not a country's name っていうのが一番のテーマだと思うんですよ。でこれも学校によると思うんです。習ってるってインスタグラムでアンケート取ったところ、習ってるっておっしゃってた方と習ってないっていう方、習ってない方が8割だったんですけれども、学校で僕たちイギリスは国名じゃないよって僕は少なくとも習ってなくて、で最近の教科書とかには載ってきてるようにもなってるみたいなんですけど、僕の時はそういう説明はなかったんですよね。なので僕たちってイギリスって国名やと思ってるじゃないですか。でも前回のテーマとしては国名じゃなくて、そのイギリスというのは言ったらショーンが言ってたようにEU みたいな感じです。そういう何度か連合みたいなイメージだと思ってもらって、でその連合の中にあるのがまず一つスコットランド、イングランド、ウェールズで、ノースのアイルランドっていうのがこれが UK ですよと。で全部これ違う国なので、例えばスコットランドの人にAre you from England? って言うとすごい失礼なんですってっていうのをエピソードで言えてなかったじゃないですか。なのでもう一回言いたいなと思ったんですけど、これはなんでかっていうと、やっぱりそれが違う地域だからで、僕たちはスコットランド出身とかって聞くと地域の出身と思ってる方いらっしゃいません？僕もそうだったんですけど、でよくイギリスイコールイングランドと思ってるじゃないですか。でも違うんですよね。イングランドっていうのは一つの立派な国で、それと匹敵した形でスコットランドであったりウェールズがあるので、だからこそAre you England? って聞くんじゃな Are you from England? って聞くんじゃなくて、Are you the UK? Are you from the UK? Sorry, Are you from the UK? UK 出身ですかとか Are you British? って聞く方がもう無難だよっていうのが収録後にあったお話なので、皆さんにもぜひシェアしておきたいなと思いました。So I think most Japanese people feel, for example, he's from Scotland. Right. It sounds like I'm from the blah blah states.Right, I see. Yeah. In America, it sounds like the state. Or town's name. Right. But it's a country's That's name. right, yeah. そう、それが僕の中でも大きな違いだったんですよね。地域の出身じゃないと。Well, like I work with a guy from Scotland, and I asked him about this. I said, like, would you be offended if somebody said, oh, are you from England? He said that he wouldn't be offended, but he would maybe just softly correct them and say, I'm not from England. I'm actually from Scotland.Which is north of England. That kind of. He wouldn't get angry. But even he agreed. He said the best thing to say is like, "Oh, are you from the UK?" And then people would generally be more specific and say, "Yes, I am from the UK. I'm from England." Or, "Yes, I am from the UK. I'm from Scotland," or something like that. So yeah, the safe option would be
Are you from the UK? Or are you British? Are you British? Yeah. I learned a lot too. Good. 僕もすごく学びましたし、皆さんもね、これでいろいろ新しい発見あったんじゃないかなと思うんですけど、その一つの立派な地域ではない国のスコットランドから来たのが、このコッテージパイと、Cottage Pie too from Scotland?Only I think maybe from Scotland, maybe just north of England. I think maybe. なるほど。北側なのは北側らしいですけれども、このシェパードパイっていうものは、スコットランドから来たということですね。Okay. So the next one. So the next one, staying with Scotland, Yes. Is actually an Indian dish called chicken tikka masala. Oh, it sounds like Indian. Right. めっちゃインド語っぽい。チキンマサリマサラ。Chicken tikka masala. So I think a lot of people are familiar with chicken tikka. Chicken tikka. Chicken Curry. tikka is the kind of spicy chicken pieces. Looks good. Maybe you've had it like at an Indian restaurant before, maybe like little small one. Yeah. Like That's so bite size. awesome. Right. Really good. あれめっちゃ美味しい。So if you imagine that, but in a curry with a curry sauce mixed in, so it's not too spicy and not too hot, but it's still got like a little bit of a kick to it. The reason I said it's from Scotland is because a chef who was from Bangladesh, who lived in Glasgow, which is one of the cities in Scotland, he was trying to sell his Indian curry, and all of the Scottish people were saying, this is too spicy, this is too hot, we don't like this. So he added more tomatoes to bring the spice level down a little bit, and then gave it this new name, chicken tikka masala. What does it mean? Well, it's the spicy chicken sauce, spicy chicken curry. So if you imagine like... What is, sorry, masala? Masala? Oh, I'm not too sure. I see. I think it's got like from Indian origin, maybe. It's like a type of sauce. Okay. Sorry, I'm really curious. So. Oh, it's a type of spice. There we go. Yeah. Spice. Used in Indian cuisine. So the curry was too spicy, so he added more tomatoes into it to make it less spicy, and then it became popular. So technically, it's not an Indian dish. Technically, it's a British dish because it was made in Scotland. Yeah. So chicken tikka is from India, but chicken tikka masala is technically from Scotland. Yeah, that's why you said, at the beginning, we can specify only one British dish. Right. They're all mixed. Yeah. 面白い。はい。これはすごい美味しそうだなって、もう写真見る前から思ってるんですけれども、ちょっと写真が来ましたが、ちょっと後ほど見ますね。チキンティッカ。インドのね、ちっちゃいなんかチキン、インドカレー屋さんとか食べに行ったらあるじゃないですか。僕もあれすごい好きなんですけど、もともとバングラディッシュ出身の、人が UK のスコットランドの What's the name of the city? Glasgow. グラズコ。Yeah. 名前がややこしいな。前回もそうだったじゃないですか。バーミンハムって言うけどバーミンガム、Yeah. バッキンガムで、しかもイギリスってそもそもどっから来たんその言葉みたいな、 UK じゃないんやみたいな、これがややこしいところになってると思うんですけど、グラスコ、大体ごめんなさい、そういう感じの名前のところにバングラディッシュの方が行って、そこでそのインドから持ってきたチキンティッカをこう売ってたんですって。でもやっぱりインドのものってすごいスパイシー、辛いので、現地のそのイギリスの人に辛いって言われたことによってトマトをいっぱい足したんですって。でそこから出来上がったのがチキンティックマサラっていう、そのマサラっていうのはタイプの、スパイスの名前っていうことでしたね。ちょっと記憶がすごい大変なんですけど。でチキンティッカマサラ。Now, technically, can you spell it? Technically. T-E-C-H-N Technically. 実は隠してたんですけど、ショーンはスペルが苦手らしくてですね、今日うなぎの食べに行った時に、そうた、お願いがあるんやけど、スペル言う時は前もって合図してって言われたんですよ。分かったするって言うけど、そんなさしてる間ないからさ、I can help you. I got it. Okay, どうぞ。Yeah. T-E-C-H-N
Nically。はい、technically 厳密に言うととかっていうような感じで使うんですけど、すごいいい言葉ですね。technically なので厳密に言うと、実際はチキンティッカっていうのはインド料理だけれども、チキンティッカマサラっていうのは、これは本来はブリティッシュのフードであるべきだというふうなことでしたね。ではちょっと今から写真を見てみたいなと思うんですけど、So this is curry and rice チキンティッカマサラ。Yeah。なるほどね。チキンティッカマサラっていうのはカレーのことなんだね。If you imagine butter chicken curry, butter chicken curry, but a little bit more spicy, just a little bit more spicy. Butter chicken curry is a little. No, this one. Chicken tikka masala is a little bit more spicy. Yeah. そっか。So usually people tend to think this is an Indian food. Right. But that's why you said technically this is from the UK. なるほどね。そっか、やっぱカレーでチキンティカマサラとかって聞いたら、インド料理っていう風に思いがちじゃないですか。一般的には in general とか usually。でも technically こういう使い方です。厳密に言うと、本当はこれはUK で出来上がったものなんだと。イギリス人が辛いトマトぶっ込めって言ったから出来上がったっていうことですね。Looks good。これも美味しそう。そういう意味ではさ、やっぱり最初にも言ってたように、イギリス料理イコールこれっていうのはやっぱないんだなって今のところ。さっきのパイにしてもなんかヨーロッパ全体で生まれてそうな感じだし、最初のフルイングリッシュブレックファストは素材をボンボンぶち込んでるだけな感じもしたしっていう感じで、でもすごい美味しそう。I love the later two dishes like chicken tikka masala and shepherd's pie. そう Cottage that's pie one. too. Yeah. Okay. なので皆さんもぜひ調べてみてください。で、食べてみたい。本場でね、チキンティッカマサラって、ドヤ顔で言ってみたい。Okay, I'll go with chicken tikka masala. Yeah. I wanna, You wanna order try that? Amazingly. Yeah, I'll show you some more photos later from the last time I went back to England, and yeah, the chicken tikka masala is fantastic. So I think I ate it maybe 4 times last time I went back to England. I was there for a week and a half, and I had the same dish 4 times. So it's really good. Please let me know if you find a good one in Japan. Chicken tikka masala, like the British real one. I'm still searching. Yeah. そう、日本でさ、本当にイギリスっぽいこれっていうチキンティッカマサラあったらぜひ教えてほしいなと思うんですけど。Okay, so what is the next one? How many more? So now I'm thinking, do we have enough time to cover all of them? How many do you have? Well, I've got like another 3, but let's focus on the main 2 that I've got for the end. So the main one is fish and chips, which we're saving for the end. So the next one is afternoon tea. Oh, afternoon tea. Afternoon tea. I think afternoon tea, most people are familiar with eating scones, finger sandwiches, cakes, and then having tea in the afternoon. This is also a name of the dish or food. It's technically the name of the time of the thing, yeah. But the actual things with afternoon tea can vary. Sometimes it's just like finger sandwiches, like the little skinny cut sandwiches with tea. Sometimes there's cakes in there as well, or scones. With scone, there's a debate in England about how it's pronounced. Some people say it's scone, some people say it's scone. Scone? Yeah. So like this kind of... 美味しそう。次は甘い食べ物ですね。スコーンが出てきました。スタバにもこういうのありますよね。なんとかスコーン。Yes. 美味しい。スタバのなんとかスコーン。Is it similar? Very similar, yeah. ああいう感じね。I think scones are very easy to make. So yeah, you can find them in Japan quite easily. Yeah, so I feel like the name is always, classy. Yeah, right. Sunday dinner, なんとかブレックファスト。Afternoon tea. そう、afternoon tea っていうのも、これはその時間の部分を指しているのもあるけれども、でも afternoon tea イコールこれっていうのがあるみたいですね。So afternoon tea means drinking what and eating what? Usually it's like a fancy type of tea. Something very, very delicious. Maybe like a fruit tea or something like that. Earl Grey kind of tea. Mixed with sandwiches and things. Usually, Sandwich. Usually it's about 3 p.m., 4 p.m. Afternoon. 3 p.m. Not for lunch. Not for lunchtime, no. And it's scone. Scone, yeah. Scone. So yeah, some people say scone, some people say scone.
Either is fine. Either is fine. Scone. But you will always meet people who say, "Oh, it's pronounced scone," and then other people will say, "No, it's pronounced scone." What is the big difference? It's the same thing, right? なるほどね。Yeah. そう面白いですね。なのでアフタヌーンティーっていうのはそのやっぱ3時4時ぐらいなので、つまりこれはランチじゃないということですね。でそこにちょっとこういいお茶を飲みながらサンドイッチとあとはスコーン、これでアフタヌーンティーみたいですね。でそのスコーンの発音はスコーンっていうとスコーン、僕もよう分からへんかったけど、その違いがあるということ、人によっては違うスコーンはそうだっていう風な指摘もあるみたいですけれども、とにかく名前がおしゃれ。 So all names are really fancy、なのでさ、いや僕もこれからそうやって生きていきたいなと思った。だって名前つけたらさすごい優雅に見えるやん。例えばさ、今これも収録もさ、なんだろう、午後の爆音とかさ、afternoon bombing sound or something like that. I talk a lot. Yeah. そう午後の爆音とかさ、他何があるやろう。お仕事の時間は毎日の何にしよう、お仕事が毎日の爆音とか、とにかく僕はよう喋るから、そう午後の爆音、毎日の爆音って言った方がめっちゃおしゃれじゃないですか。で例えば夜中に食べるご飯とかもうわ罪悪感とかと思うけれども、夜中の何ですか、何にしよう、なんか皆さんお名前もしいいのがあればぜひコメントで教えていただきたいんですけれども、 So eating at midnight, at the midnight、What is the fancy name like?Yeah, see, like eating at midnight is not like a classy thing, right? So yeah, that's why I want to call midnight snacking is kind of like negative, I think. So midnight. like midnight gourmet or something. What is that? Gourmet kind of, yeah. ゴルメ。グルメね。なるほどね。真夜中のグルメ。そうだね。真夜中のグルメとか。Midnight gourmet snack or something, I don't know. そう。真夜中の咀嚼とか、chewing、midnight chewing。midnight chewing。そう、真夜中の咀嚼とか、そんな感じでつけたらさ、今日は真夜中の咀嚼をするわとかっていうとめっちゃおしゃれにさ乗り切れるんじゃないかなって思いました。Sorry. No, so I actually have a question for you because we were talking about afternoon tea and how it's served usually with scones and finger sandwiches and cakes, that kind of thing. Something that I noticed recently in Japan is that you have fruit sandwiches. Yeah, I do. Like from before. What's with that? What's wrong? Fruit on a sandwich? Yeah. What? It's like a shepherd's pudding. Yorkshire pudding. 間違えた。ヨークシャプディング、シェパードちゃうわ。Shepherd's pie, It's like Yorkshire pudding, シェパーズプディングと同じやと思うよ。感覚的にサンドイッチっていうのは食べ物を入れるっていう風にね、ご飯を入れると思ってるかもしれないけど逆だと思う。It's the same thing. Like usually people believe sandwich is like food, like vegetables or thing, but fruit sandwiches. But you're mixing like savory and sweet there, right? Because bread is savory, and then you've got cream in there, which is sweet. Really good. You can try it. I've tried it, but it was just it was okay. Not really good. It was just very strange to me to see fruit in a sandwich. Sandwich is something which came from the UK. No? Oh, that one I'm not sure. Maybe But Europe. People at are least. really picky about sandwiches in the UK. I think so. そっかそっか。アフタヌーンティーっていう国の人からするとサンドイッチっていうのはやっぱりこだわりがあるっていうところで、フルーツサンドイッチっていうのがあれはなんで美味しいのとか、まずくはないけれどもなんか美味しいっていう風にはならなかったっていうことですけれども。And what is the last one? Can you say the name only? Fish and chips and Fish and chips is the last one. Afternoon tea, one more. You said three more. Steak and kidney pie. Huh? Steak and kidney. Kidney is name? Kidney pie. Steak and kidney pie. So all pies. 全部パイね。Pies are very, very popular What in is the England. difference? Between シェパードとか、okay. ヨークシャーテリアとか。Right, Yorkshire. So with cottage pie and shepherd's pie, you have the beef and the gravy and the vegetables at the bottom, and then the mashed potato goes on the top, like a top layer, right? With steak and kidney pie, it's more like a traditional pie with the outside like this. Have a look at that. It's like a pastry. 美味しそう。
So it's like the pastry contains all of the pie in the middle. So when you cut into the pie, all of the inside's going to come そ out. うめっちゃ美味しそうこれ。さっきのはなんかこうなんかこれはステーキ&キッドニーパイ、KIDNEY Yes. で調べてもらいたいんですけれども、中にそのステーキがパッと入ってて、言ったらなんだろう、これは何で言ったらいいんやろうな、なんか本当にこれはなんだろう、モナカみたいな感じ、日本でいうモナカみたいなああいう容器みたいなのがあって、語彙がやばいけど容器があって、そこにステーキぶっ込んでるみたいな感じで、大きく本当にさっきのはラザニアみたいな感じでガーってお皿に入れて切って取るっていう感じでしたけど、これはもうケーキみたいな感じで中に詰め込まれて、もうそれだけでこうもう出来上がってる。でそれを切ったらモナカのでかい版みたいなやつに肉詰めてるって思ってください。皆さん例えがいいか分かりませんけど、でそれ切ったらドローってとろける、ドロー言うたらまずそうやな、サワーってとろけるっていう感じのものがこのなんとかなんとかパイっていうやつ、ステーキ&キッドニーパイか。That's right. 難しい。Yeah. そうでもどっかでちょっとこう SNS に載せれたらなと思うので、Sean, can you like post? Yeah, of course. Yeah, I'll put it on my Instagram, and yeah, you can check it out. はいっていう感じにしたいなと思うんですけれども、皆さん今日はいかがでしたでしょうか。やっぱりこう思ったのは、ブリティッシュフードっていうのはシンプルなんだなっていう印象があったのと、 Of course we have other dishes too, right? Yeah. In the UK 他にももっとあるよね。フィッシュ&チップスね、それね美味しそう、とか、あるいはもう今はねこう違う国の食べ物も日本でも食べれるように UK に行った時もいろんな国のフードってあると思うので、そう全部確かに今日見たものは食べてみたら美味しそうっていうのは思ったので、ぜひ皆さんも食べていただいて、イギリスイコールフィッシュ&チップスだけじゃないっていう風に思っていただけたらなと思います。皆さん今日の感想をですね、ぜひインスタグラムもごめんなさい、ツイッターとかで台本なし英会話レッスンのタグをつけて今までこう感想を言ってもらってたじゃないですか。だいぶ昔、最近それなかったんですけど、こうそういう時間拾い上げれるときは拾い上げさせていただきたいなと思うので、ツイッター上でこうコメントさせていただくとかっていう意味で、なのでお返事とかもぜひさせていただきたいなと思うので、普段皆さんがどんな風に聞かれてるのか、今日の番組どう思ったのかとか聞きたいなと思うので、ぜひツイッターでハッシュタグつけて感想をシェアしていただけたら嬉しいなと思います。僕は英語のソータという名前で、インスタグラム、YouTube、ツイッター全部出てきますのでチェックしてください。ショーンはですね、ショーン・ブラッドリー、can you spell it? Yeah, I can spell my own name. Yeah, that's good. SEANBRADLEY 1986. はいっていう感じで調べてもらうと、概要欄にリンクも貼っときますけれども出てきますのでチェックしてみてください。そして最後に、僕英語のソータがですね、就活サイトのマイナビさんから取材を受けるということになりまして、来週インタビューがあるんですよね。その学生さん向けの記事にはなると思うんですけれども、英語学習の方法とか、この夏休みをどう活用するのかっていうテーマなので、ぜひ、8月公開の記事も見ていただければと思います。そしてもう一つ、アルクさんの方から記事の連載のご依頼をいただきまして、9月頃から、3回ほどの記事、英語の勉強に関する記事を連載させていただくので、なんか最近ねすごいそういうご依頼が多くて、ちょっと頑張らなければなと思っているので、そういう感じでまた見ていただければなと思います。 Do you have any announcement or something you want to share? No, I just wanted to say thanks to all the people that followed me on Instagram recently. I did try to follow everybody back, but Instagram thought that I was a robot and they put a ban on my account. So yeah, I will try to follow as many people as possible, but yeah, thank you for following me and like supporting the show and the lovely comments I've had. So many comments. 皆さんたくさんショーンをフォローしてくださってありがとうございました。ショーンがねなるべくフォローバックしたいということでフォローしまくってたら、怪しいアカウントと思われたらしくて、バンされそうになったということで、あなたちょっと怪しいよっていう通知が来たっていうお話を伺いました。では皆さん次回のエピソードでお会いしましょう。バイバイ。